Ech sinn dës Saison d'SWSV gefuer, dat ass déi Südwestdeutsche Vereinigung, déi Courssen organiséiert. Dat waren dëst Joer 8 Courssen an do sinn ech an zwou Kategorien, dat heescht an der Klass Spezialcross bis 1600 Kubik an Spezialcross iwwer 1600 Kubik ugetrueden. An do hu mer déi zwee Titele kunnten e Samschde feieren, wat ganz flott war. Et war och ganz gutt organiséiert, et war eng schéin Erfarung. Ma ech hat am Fong geholl elo eng Paus ageluecht mam Autosport. Ech sinn am Fong just nach deelweis doheem Simulator gefuer, dee mer och gehollef huet erëm hei eranzekommen, fir d'Reaktioun erëm bëssen ze kréien. Ech sinn am Fong geholl dozou komm, well ech einfach geduecht hunn, ech muss erëm iergendwéi eppes maachen, fir en Hobby ze maachen, dee mer Spaass mécht. An ech hunn eppes gesicht, wat ech virdrun nach ni gemaach hunn, wat ech awer gär wollt eng Kéier am Fong geholl fueren. An du koum ech ganz schnell op den Autocross. Ma deen ass ganz wichteg fir mech, obwuel gleewen ech net esou Saachen, mee ech krut deen op engem Rallye, krut ech dee vun engem anere Pilot an d'Zelt gehaang, nodeems en virdrun an zwee aner Zelter hung an déi ausgefall sinn. A säitdeem sinn ech net méi ausgefall. A mat deem Kueb hei sinn ech Lëtzebuerger Landesmeeschter ginn am Rallye. Ech hunn d'Coupe Rallye gewonn, ech hunn d'Euro Rallye Trophy gewonnen an do hunn ech gemengt, ech misst dee Kueb halen. An en huet mer och dëst Joer Gléck bruecht an ech si keng Course ausgefall mat em. De Buggy ass am Fong geholl e Buggy vu Peters Autosport, 1600 Kubik. Dee kann een a ville Variatioune kafen, vun bis. Dat hei ass e Standard, deen zimmlech gutt ass, deen och gutt funktionéiert, deen och ganz vill Spaass mécht. Et ass e 1440 Kubik Hayabusas Motor dran, dee preparéiert ass vun OS Engineering. Deen ganz gutt geet. Et kann ee bis 1600 goen, mee ech mengen et ass alles open end, och am Portemonnaie. An mir ass dat hei duergaang an et huet extrem Spaass gemaach. Nee, nee, de Bulli ass et definitiv net. Ech sinn net dofir. Ech hunn et elo eng Saison matgemaach. Et huet Spaass gemaach, mee wa richt Bulli ass, dat hu mer zu Helleng hei erlieft, do och nach e bësse Leembuedem, dat mécht net onbedéngt Spaass, nee. Jo, dat sinn zwou verschidde Welten. Dat eent ass méi Perfektioun fueren, wat ech hei och kunnt bewäerten, wat ech och ganz oft gesot kritt hunn, dass meng Fueraart a Weis ganz propper wier, ouni vill Feeler, eng Ronn wéi déi aner. Dat hunn ech am Rallyesport geléiert. Mee et ass eng ganz aner Welt. Dat anert, do sti Beem ronderëm, do muss awer oppassen, du hues en zweete Mann bei der, wou s de, wou s de awer e Liewen am Spill hues, oder zwee esou gesot. Dann ass et net fir z'iwwerdreiwen. Hei kanns de mol e bëssen iwwert deng Limitt goen, well s de awer Hiwwelen hues, déi dech emol unhalen. Wat ass elo besser? Keng Anung. Et ass alles schéin. Ech mengen, wann s de am Auto kanns sëtzen an däi Steierrad dréinen an däin Auto dat mécht, wat s du gären häss, dann mécht all Autosportaart Spaass. Jo, am Autocross, do ginn et elo zwou Varianten, wou ech dëst Joer esou geléiert hu. Bon, ech hunn net déi Erfahrung, fir elo kënnen do déif an d'Saach eranzegoen. Ech ka just aus menger Siicht schwätzen. Ech fannen déi Pisten, déi d'ganzt Joer bestinn, déi scho jorelaang gefuer ginn, déi e schéine Buedem, e glate Buedem hunn, wou och emol Dellen drakommen, wat jo och muss sinn am Autocross, mee déi si schéin ze fuere vum Ufank bis zum Schluss. Wa mer awer elo e Feld hunn, dat dat preparéiert gëtt, fir eemol d'Joer do Autocross ze fueren an da gëtt erëm esou leie gelooss, do komme scho vill méi Schlaglächer dran, wou mat deem hei Auto, dofir fueren ech och e Buggy, déi Schlaglächer och zimlech ewechgestach ginn. Awer et ass net esou propper fueren, et ass net esou schéi fueren an dofir hunn ech léiwer déi Pisten wéi Krombach, Monzen, Krautscheid, déi ganz, ganz schéi fuere sinn. Jo, also wéi gesot, ech fueren eréischt ab dëst Joer, duerfir ass et schwéier ze wëssen, wat et fréier vu Coursse gi sinn hei am Land. Mee ech mengen, et ass wéi an all Automobilsportaart. Fréier sinn och hei, ech weess net, eng Dosen Biergcoursse gefuer ginn, géif ech elo mol esou behaapten. An haut si mer frou, wa mer nach eng, vläicht d'nächst Joer zwou zu Luerenzweiler erëm kënnen organiséieren. Mee ech mengen, et ass iwwerall de selwechte Problem. D'Gemenge stellen Terraine méi zur Verfügung oder d'Bauere stellen den Terrain méi zur Verfügung. Da gëtt et en Ënnerscheed zwëschen, wann eng, wann eng Pist elo op bëssen op Staatsterrain läit, déi aner op Gemengenterrain, da ginn déi sech net eens. Ech, ech weess net, wat et ass. Ginn op jidde Fall mierkt een, datt et ëmmer manner gëtt hei am Land, wat schued ass, well mir hunn extrem vill elo an der SWSV zum Beispill, Extrem vill Lëtzebuerger déi do fueren. Ech war erstaunt wéivill Lëtzebuerger dass do op enger Course sinn. An duerfir géif ech géif ech begréissen wann hei am Land e bësse méi géif eppes gemaach ginn. Mee wéi gesot, mir Piloten kréien dat leider net hin, dass méi gefuer gëtt. Jo, meng Zukunft am Autocross weess ech leider nach net. Ech hunn nach vill Saachen op menger To-Do-Lëscht fir am Autosport ze realiséieren. Et gëtt ee jo net all Dag méi jonk. Den Auto hunn ech och an de Verkaf gesat, wou och elo en Interessent do ass, dee praktesch zougesot huet. An ech loossen einfach komme wat kënnt. Wann sech eng Geleegenheet fënnt, dann klammen ech erëm an den Auto, mee a wéi enger Motorsportaart dass dat elo ass, weess ech net. Mee op jidde Fall, dat hei huet Spaass gemaach. Jo, also net méi täteg sinn, dat wäert net geschéien. Et gëtt eng gëtt eng Motorsportaart, awer wat, kann ech elo nach net soen, well ech et selwer nach net weess. Mee dat dat bitt sech un. Dat kann och sinn, dass dass et nächste Mount erëm heescht, ech fueren Autocross. Mee ech hunn dat do elo erreecht, dat war mäin Zil. Dat war ganz kloer am Ufank vun der Saison mäin Zil. Ech hunn et erreecht an ech weess et net. Et gëtt och vläicht eng aner, en aneren Auto am Autocross. Et kann och eppes ganz anescht ginn. Ui, dat ass eng Fro, mat där hunn ech net gerechent. Mee si ass gutt, muss ech éierlech soen. Also dat hänkt dovun of, wann ech elo eng eng Véierelstonn do giff sëtzen, da natierlech een décken. Mee wann ech elo giff 3 Stonnen do sëtzen, dann hätt ech léiwer 10 klenger.